Manpha hong pia i biak Pasian min phat masa ing. A nihna ah deihsakna le itna tawh hun hong pia pawlpite ahi zong, khangnote ahi zongin ah nakpi takin ah ka lungdamna hong pulak kik nuam ing. Lai Siangtho i puak le Paunak a lian 30 a neu 5, Proverbs chapter 30 verse 5 maw, Paunak a lian 30 a neu 5. Pasian in a thugen khempeuh a manna laktel a, amah a belte adingin kidalna lum ahi hi. Pasian in a thugen khempeuh a manna laktel a, amah a belte adingin ah kidalna lum ahi hi. I biak Pasian kammal i simna tungtawnin ah Topa'n thupha hong pia hen. Kiamna tomno nei ni. Itna le vangliatna tawh kidimin ah kote nuntakna hong cing kem a nungta ka biak uh Topa Pasian, na mainuai-ah nangmah pai le bia in kong pai laitakun ka lungsim ka ngaihsutnate uh hong honsak inla, na kammal thupha na piaksak khatvei thupha hong pia in. Keimah cingtak lo muk le kam le ngaihsutnate hong zangin ah ka zakna tungtawnin ah picinna, kilamthakna, zungthuk khaknate hong suahsak ding utin hehpihna phatin lungdam ko in Jesu min suangin thu kong ngen kote biak Topa Pasian aw. Amen. A masa in ah kong gen mah bangin ah, hih bangin ah hun manpha ka ngah manin nakpi takin ah sianu le siapa tungah zong ka lungdam hi cih maw. US kong pai theihna pen ZCA khawmpi hi in ah, khawmpi om zenzen hangin ah ZCC te in ah hong sam kei le cin hong pai thei lo ding dan kai ve. Tua ciangin ah nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi cih a neu pen a kipan a lian pen dongah ka lungdamna hong pulak nuam ing. Dena khangno a nawngsa pan ah hong pi gen lo zezen ve in ah, ken bel hong neu pan mahmah ding kai ve. Ina nakpi takin ah ka lungdam hi cih maw. Pasian hehpihna tawh kei zong no dana zi le ta ding bel thu nget kul nawn lo, Pasian in zi hoih khat hong pia in ah, tapa khat le tanu khat hong pia in ah, ka tapa pen tan 9 kum 10 le kum 4 ka cin om nai. Tan 9 in ah kum 10 le kum 4, ka tanu pen kum 10, tan 5 ka laitak hi in ah, tu laitak pen naupang 18 tawh, kei a te nih tawh 20 in ah ka zi tawh om hi tu laitak maw. In ah Kawlngam ah pen lailam na sem in ah, Manglai pan Kawl lai-ah Tapidaw laibu ai theih tawp in ah hanciam in ah, ken bel pian lian lo in ah organize mate vaihawm in ah sem. Tua khit ciangin ah Pasian nasem pawlkhat ka sang naupangte tawh kizom in ah tua dan a nasem a, tuni ciang dong kum 2000 a kipan in ah ka kipat hi in ah, hamsatna tampi tak om ahi zongin ah Pasian in ah tua hamsatnate hong gualzawhpih hi, Topa minthang ta hen. A tu teng lungngaingai in ah khangno hun hi mawk ahih ciangin ah bang gen le hoih tam ci a kiang thu ngen e maw, ngaihsunsun in ah a tawpna ciang hih Paunak hong pusuak khia hi ve. I nuntakna ah khat veivei mate informal sak le ding e, hun zat tangtang zong hi khol lo ding in ah, khangnote in ah i tuh huh pen kua hiam mate? Whom do you admire? Mangte dan le mate, James Bond maw, ahih kei leh actor kua hiam cih khong mate. En bel Rambo khong mate, a tuamtuam om thei ding ahi ve. A leng tuate pen ken hong gen lo ding in ah, a neu mahmahte hong gen ding kai ve mate. Paunak a lian 30, a neu 5 le 25, 26, 27, 28, tua teng bulphuh in ah kikum ding hi hang cih maw. Paunak lai-at pan ah ci, mihingte i nuntakna i lunggulh penpen bang hiam cih leh, en kua tuh huh mate, i sam meta kipan pen Mangte dan le a meta ei Kawlngam bang le dui cihte pua dan e maw. Cute ai ve. Tua ciang numeite pen Korea te style dan khawng a sam khawng tangsak cih dan khawng e maw. Tua pen i admire ve. Ei, i zuih nop mate. Kei bang necktie ka bulphuh hang nuamsa khol lo ve. Ena, motor maibuk khawng ka tuan ciang ut lo ve maw. Khau tawh kikhih mawk hi ciang nuamsa lo ve. Suakta kisa lo ve. Ka cihnopna i nuntakna i etteh kua hiam mate. I etteh kua hiam? Tua hih Paunak a lian 30na ah i etteh ding tampi tak hong gen ahi ve. Khat veivei en a pil tata khawng, a siam tata khawng ngaihsun kha hi maw. Dena khangno Kam Mun hong gen dan ah mate, Sia Tong pen tua tua cihna, ama cihna sang khat vei ei ngaihsutna a pil mahmah pente khawng pen i etteh ding dan a tuat thei e maw. A melhoih mahmahte khawng, a sam met dan khawng, ahih leh a puansilh dan khawng, kei zang dan a man leh tua zin puante khawng gawlan thawng ci ve. A taktaka tua a gawlan thawng a puankhia pa pen buai lo ahih cianga a gawlan khep man lo a sila a paisuak leh min tuh huh hi ci ve mate. Tua dan a ve khat veve ei zong i ettehte khawng pen na man khin khol lo ve maw. Tua ciang hih lai munah bang kikum nuam hiam cih leh Paunak lai-at pan ah i etteh ding ganhing nam li hong gen ahi ve. Ganhing nam li maw. Tua nam li tungtawnin ah kikum ding hi hang. Khatna ah a neu 25na bang na ci hiam cih leh miksi ci ve. Miksi pen neu mahmah mate. Ants mate. Ants, very small mate. Neu mahmah hi ci ve. Mangte na bang na ci hiam cih leh Not to despise the small thing in the world, yet they are exceedingly wise. Mate, leitungah a neu mahmah ci-in ah simmawh kha kei in, tuate pen pil mahmah hi ci. Mate, tua ciang tuni-in ah i nuntakna Pasian in ah saipi nette bo ci lo ai ve. Mate, kalauk khawng na ci khol lo ve maw? Sakol khawng na ci khol lo ai ve. Ahi hang paunak lai pan ah miksi, miksi pen a neu mahmah hang hong pelh le na mahmah hi. Mate, no bang Mangkang gam a om na ci a kilem khol lo ding lai e, na ciu bawng ngop ding ai ve. Ko bel pumawh sa lo eng pet hang maw? A neu mahmah, khatvei nuai leng a zan ziau lel ai ve. Mate, zan ziau lel. Ahi hang paunak lai at pan ah bang na ci hiam cih leh, a hat het lo ci ve. A hat het lo ganhing hi napi in a nek dingin khuakhal sung khol hi ci mawk mate. Tukah a nek ding khuakhal ah khol hi ci ve. Tua ciang naupangte tuni-in ah i maban, i etmal pen kua hiam? Dena khangno a uam thugen pan gen ai ve mate. Mipil misiam ut pong hi ve khat veve. Kei hong naupangte kiangah dong e. Bang ut ci, pawlkhat in vanleng hawl ci, pawlkhat in a siavuan ci. Ei pen a ut pong hi-in ah lai sim nuam lo. Tua ciang hih lai munah miksi pen neu mahmah ci maw, a neu 25na ah bang na ci hiam cih leh, a hat het lo ganhing hi napi tukin a nek ding an khuakhal sungin khol hi ci ve. Tukin a nek ding an khuakhal sungin ah khol hi ci maw. Miksi neu mahmah tuat lehang a nek ding pen sawt mipi tak nawn le kilawm ahi ve. Khauh tampi tak maw. Tua ciang no zong tuka na nek ding uh khuakhal sungah na khol kul mawk ahi ve. Nuamtaka na nek theih nading uh tu laitak pilna sinte in ah sim cihtaka na sim uh kul ta hi ve mate. Tun na sim kei mawk uh leh hun khat ciangin ah miksi bang lo ding nuai ve. Tua ciang tu laitaka en pen i gol tak ciang, i kum tam tak cianga nuamtaka i nek theih nadingin ah tu laitak pen pilna i zon laitak hi ci hong phawksak nuam ing. Nasep veve, US kong tun ciang ka phawk tampi tak om ahi ve. Kawlgam ah zong naupangte a khiah gen kai ve. Nasem veve, necktie tawh nasem ut maw, ahih kei leh nasep puan tawh nasem ut ci kai ve mate. Tua ciang no tu laitak teelkhuan nei nuai ve. You have a choice mate. No teelkhuan nei. Pilna dihtakin ah sin le cin hun khat ciang necktie tawh na sem ding in ah ballpen khawng peipei lel ding nuai ve. Tua dan ahih kei leh tupek peipei ding e mate. Ballpen le tupek pen kikhai mahmah ding ahi ve. Pasian in miksi ci, aw na tupek gol lua ci ding e maw. Tua ciang tuni in ah khangnote in ah miksi in ah tuka a nek ding an pen khuakhal in ah khol hi ci. Tangvalte, zi le ta nei nai lote in ah, zi le ta deih ciang, zi le ta bek tawh itna tawh senpi lo hi innkuan sung mate. Sum mah hong om pian kei leh hong senpi lo vai ve. Itna kine thei lo mawk hi mate. Lo maw, i nek ding hong kina itna ne phiauphia ni ci om thei lo vai ve. Ai na. Tua ciangah tu laitak mah i hanciam kei leh tua tak ciangin ah itna pen kizang thei lo ding ahi ve. Zatlan khawng bek a om ding e. Ai na. Ki-it mahmah in ah buhcim tui i hawp zong ci pong in ah, a taktak a buhcim tui i hawp leng bel zan khat zong khan lo ding hi ve. Ai na. Lo maw, zing ciang na ciah kik maw cih kul ding dan ahi ve. Tua ciang Pasian in ah hih paunak lai-at pa tungtawn in ah na gen ahi ve. Miksi pen neu mahmah hi, ahi zongin ah tuk ciang an nek ding khuakhal in khol hi ci. Tu laitak pilna sinte in ah, pilna i sin laitakin ah sim cihtaka sim ding, khol cihtaka khol ding hi ve. Mate. Ka phawk khat. Kei bang ko in ah bang ci hiam cih leh, sang kah nuam nu kai ciang, an tak ang sawl in ah, sawl na ciang sang kai. Tun bel nong khawlsak zong kah nawn kei ning ci kai ve. Tua ciangah bang gen hiam cih leh ko in ah, pilna zongzong lecin zi pasal cih pen hong pai lel ding hi ci mate. Tuni a pak hoih na sak mahmah khat pen zing ciang khan nawn lo den, a dang khat hong pak lel ding ahi ve, ai na le. Tua ciang tuate tawh lunghimawh lo zaw in ah miksi dan in kholkhol lecin nang a ding patauh kul Pasian hong puak lengleng lel ding hi vo. Ei pen Pasian hawm thaw in ah mate, zekai sa lua. Hi lai. Topa aw, nang a pen zekai lua mahmah in ah kei man vaihawm ziau ning a kicite pawl dan ahi ve. Tua ding hi lo. Miksi zong pen damdam a khol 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 paipai mawk in ah mate. Ama kal 100 bang ta ciang ei a kal 1 bang pha ding hi ven. Ai nan. A lungkia lo hi ei. Neu mahmah mate. Khol khol hi. Tua ciang ah Paunak a lian 6 a neu 6na bang na ci lai hiam cih leh, tu laitak i maban tampi tak om a, tua lai munah i mabante pen tu laitak nang tungah zui pai khuan mate, choice, you have a choice for your future life mate. Hih Paunak sung bang na ci hiam cih leh, thadahpa aw, miksite kiangah pai inla nuntak zia va en in ci hi ve. Mawte. Ei hoih kisa mahmah kei, pil kisa, Lai Siangtho thadah pa uh a ci lai mawte. Miksite khia va pai no ci, miksite tawh kiteh mawk leng kua nuam mawk dih a mawte. Kei nidang gawng in ah tun thau in ka cih lo hang maw. Lawmte na sai thi sai hong ci ve. Sai thi sai kicih khawng ciang pen lasiam a cih sam a kiut khol lo he maw. A mel hoih lo mawk kai ciang. A tu na lasiamte pen a mel hoih mawk kai ciang hong kici le ve. Eh, takpi maw kici ding dan ai ve. A hun kibang lo he maw. Ei hoih kisa mahmah kim lai khawng pen hi kisa Pasian in miksite khia va pai na pilna va sin in ci mawk ai ve. Go to the ants and learn from them. Mate. Miksite khia pai na pilna va sin in ci. Tuni na ute naute i maban tampi tak om lai hi. Ngaihsun ding hiang. Pilna na sin laitak kum khat kum nih sawtsa ding hi teh. Kei Lai Siangtho sang ka kah le na kum khat ka kah tak ciangin ah final year te pen a laisai uh hampha lua teh, kei pen kum khat na hi pan ci kei na heh kei pung kai ve. Kei final year ka tun tak ciang kum khat na ciang hampha lua teng ci leuleu maw kei maw. Tua hi ciang ah ka Lai Siangtho sang kah pen ka theih khol lo ang kum 10 phai. Ena tuing upate tawh vak in ah lawmte khat tawh kiau in ah, Sia Tuang, nang kum mai a pha ci in ah, 40 a tung sia gen nawn dan hi maw. 40 val ta ing ka ci leh, eh, na ham man si ciang ci em. A man hong naupang muh dan ahi ve. Ka cinopna ah bang lo kal in ah kum khat kum nih pen hong bei ziau. No zong America tun zan diak hi na ciang kum 4 kum 5 pha ta ding ahi ve. Kum 4 kum 5 sungah Mangpau i sin teng gawm leng bangzah pha tam maw taw. A kum a lang sa hong sawt in i theihna tawm kha ding ahi ve. Ahi zong tuni-in ah bang gen nuam ka hiam ka cih leh khangnote in ah kum khat kum nih cih hawmthawh se kei in. Mate. Na kum tam tektek leh thei tektek lo ding hi teh. Kum khat kum nih sem ding in ah kum 5 ciang a nuam taka ne ding ut zaw maw, tun semsem ding in ah i sih dong sem ding mate. Tua pen nang teel thei na hi ve. Nang teel thei hi teh. Tua ciang tuni-in ah Paunak sungah cih mah bangin ah miksite kiangah pilna va sin in ci maw. Tua ciang Job laikhak a lian 12 a neu 7 in ah, ahi zongin gamsate va en un ci ve. Gamsate va gen un, thu hong hilh ding hi ci ve. I nuntakna ah khat veivei ei pen hih kisakna Pasian in ah hong hawmthawh mahmah na hi mawk ai ve. Ganhingte gamsate kiang va pai le uh cin, va dong le uh cin, hong gen ding hi ci maw. Tua ciang vasate va dong un, hong hilh ding hi ci. Tuni-in ah i sin nading pen mipilte zong hi mah, misiamte zong hi mah, a thahatte zong hi mah mate. Ahi zong Lai Siangtho in ah gamsate va gen un, hong hilh ding hi. Vasate va dong un, hong gen ding hi ci. Ute naute, tuni-in ah ngaihsun ding hi hang i nuntakna. Khat veivei ei le ei zong hi kisa thei, zong man kisa thei kha ding hi hang. Ahi zongin ah Pasian in ah ganhingte a neu mahmah miksite tung panin ah tenkhansa a lesson mate, lesson hong pia nuam ahi ve. Tuni-in ah miksi i ban zo hiam? Miksite in ah an tua lo hi. Mate. An tua lo hi. An khol in ah kikhual uh hi. Tuni-in ah ei zong America gam nuam ta cia i kikhual kei mawk leh baih lo ding ahi ve. Bill Gates in ah a zawnga na suah pen nang mawhna hi lo in ah, a zawnga na sih pen nang mawhna hi ci ci cian mawk ahi ve mate. Tua hi ciangah miksi dan ah US tung in ah mate, i kikhual kei mawk leh bel i nu i pate hong mawhsak theih kul lo ahi ve. Ei mawhna hi mawk ahi ve. Tua ciangah khangnote in ah hoihtak ngaihsun ding hi hang mate. Miksi zong neu mahmah kikhual ahih leh tuni-in ah kei zong kikhual ning ei. I have to prepare mate. I have to learn a lesson for my life mate. Khangluite in ah a thu dan in ah kham lo i khawhkhial leh kum khat bek khan in ah, zi pasal khawng a neihkhial leh i khantawn cih mah bangin ah, tu laitak na khantawn nadingin ah nang tungah muti ahi ve. Mate. Na khantawn nading, mailam na maban, na mitsuan pen nang tungah muti hi cih tua hong phawksak nuam ing. Johan a lian 14 a neu 1na ah Jesu in ah a nungzuite kiangah, kei vantungah va pai, note om nading bawlkhol in ah va pai ding hi ing ci ahi ve. A Mangpau in ah, heaven is a prepare, mate, place for a prepared person ci. Vantung pen a kibawlkhol mun ahi mah bangin ah, a kibawlkhol, a prepared person mate, a kibawlkholte bek tung ding hi ci. Tua ciang tuni-in ah i mailam, i masuan pen ei i prepare na hiam? Anagat, future mate. Tuni-in ah Pasian a ding cia thu ngen ding mate, zong man mai, ahi zong ei lam panin ah khentatna, decision kisam ahi ve. thu ngen ngen in ah, Topa nang hoihsak bangbang hi cih pongtawi hong piang khin tuan lo ve. Topa hih peuhmah nong piak loh phamawh hi. Hannah in ah ta nei lo ahih ciangin ah Pasian kiangah thu ngen ahi ve. Thu ngen in ah nisim biakinn pai ci. Biakinn pai thu ngen in ah a thungetna ngah lo. Tua leh khatvei a zipi tawh, a lawmpa tawh sabuai an ne khawm in ah thu ngen a om laitakin ah, amah zong Kawlte pau le pauhkuai e maw. I an nek laitak khawngah a nuakte khawng hamsia kisa ve mawte. An kham lo leng a tai ve. A zong ka theih ngei khat lawmte khat pen an nek laitak nuak le tai lo in ah dihtaka ne ci ve. A nek khit ciang kuang sawp lo in ah tai pan ci la. A zong Hannah pen an nek laitak heh lua cia, a lungsim tamzan cia tai vingveng in ah koi tai hiam cih leh biakinn ah tai hi ci ve. Biakinn ah tai in ah a thungetna mah thu ngen, Topa aw, bang le bang le nong piak loh phamawh hi ci tai ve mate. Hong paipai nong piak loh phamawh hi. I thungetnate zong Topa aw nong piak loh phamawh hi. Pel lo in ah cia lungsim takpi tawh thu i nget leh Pasian hong pia ding ahi ve. Tua ciang i maban i kalsuan zia dingte zong Pasian kiangah Topa aw nong piak loh phamawh hi ci-in ah Pasian tungah ki-ap lehang Pasian in ah ei a dingin ah hoih pen hong pia ding hi ci tua maw. Miksite neu mahmah hi, lungkia lo ding. A nihna ah a neu 26na, cornice, ngalvang ci ve. Kei bang bel mu ngei keng in ah, a zong a lai sungah ka sim tak ciangin ah bilpi nam hi ci. Bilpi dan mah in ah amah pen a pai tak ciang a zuansa pai, a tuansa pai hi ci ve. A neu 26na ah bang na ci hiam cih leh bilpi, cornice, ngalvangte, ngalvang ganhingte pen ci ve. A thahat lo ganhing ahih hangin suang sungah a buk ding uh bawl zo hi ci ve. Mate. Hat het lo. Mangte in ah weak and feeble. Mate. A thazawng khal a hat vet lo. Deihtak sui lecin a lengmang ding dan hi thuak ahi ve. Tua a zong tua ngalvang a cihte pen suang ka hawm sungah a buk dingin ah bawl zo hi ci mawk hi. Ngaihsun lehang a thahat het lo mipa khat in ah, a thahat het lo ganhing khat in ah suang sungah a kua ding bawl zo cih pen ngaihsut huai ahi ve. Mate. Ei upmawhna pongah suang cih khawng, man cih khawng pen amah a zo suang nam khat bek om ahi ve. A zong tua ganhing in ah hat het lo, thahat het lo hi napi in ah suang ka hawm sungah suang a khut tawh khuat in ah a buk dingin ah bawl hi ci. Tuni in ah ute naute, ei pen a pil hi lo hi hang. Mate. A zong Pasian hehpihna tawh a hanciam lehang Pasian hong gualzawhpih ahi ve. Lai Siangtho sungah na pilna le nang theihna suang ken ci mawk ahi ve. Khat veivei ei pilna khawng suang kha, ei theihna khawng suang kha hi hang. Tua ciang tuni in ah ngalvang a cihte pen bilpi dan ah zuan leklek in ah zong nawh tai lo hi ci ve. A hat het lo maw. Ahi zongin ah tuate in ah suang ka hawm sungah suang pen a khut uh tawh khuat in ah a buk dingin bawl hi ci maw. Late 104 a neu 18na ah mualsangte pen sathakte ding hi a, suangtumte pen ngalvangte buk hi ci ve. Mate. Mualsangte pen i tak ciang sathakte pen leng zialzial e maw. Ahi zong suangtumte, hih ganhing nam a hat het lote in ah a buk ding uh shelter, mate, a buk ding uh bawl hi ci maw. Tua khit ciangin ah Late 46 a neu 1na, Pasian i belh leh i thahatna hi ci. Haksat hunin a hong huh pahpah pa hi ci. Tuni in ah i thanem tak ciangin ah Pasian beel in ah Pasian kiang zuan lehang Pasian pen ever ready. I haksat hun tak ciangin ah hong huh pahpah pa hi ci. Tuni in ah khat veivei i haksat tak ciangin ah mi tungah kinga lo zaw in ah Pasian tungah kinga ding hi hang. Late 118 a neu 8 le 9na ah mi kumpite i muan sangin ah Pasian muan ding hoih zaw hi ci. Mi i muan sangin ah Pasian muan ding hoih zaw hi ci. Tuni in ah khangnote in ah nu le pa muang kei ni ka cihna hi kei, mite muang kei ni ka cihna hi kei. I hamsat, i bei dong mate, no hope, no future, no strength, no power. Tha nei lo zawngkhal i om tak ciangin ah Pasian bel lehang Pasian in ah ei pen gualzawhna hong pia ding hi. Pasian a bel mite Pasian in ah cikmah hun in ah taisan ngei lo hi. Khatvei tangval khat pa kung fu sin nuam hi ci ve. Tua leh kung fu sin nuam ahih ciang kung fu sangah pai in ah, a kung fu sin pen a siapa in ah tho mansak ci mawk ahi ve. Tho bekbek man kei. Kum bangzah hiam cih leh kum khat le lang tho mansak hi ci ve. A kung fu sin pen mite in ah tum, amah pen mi tum nuam lo ahih ciang a siapa in ah tho man mansak ahih ciang amah lungkia lua hi ta hi ve. Ahi nan Lungkia lua, cih nading thei lo. Bang le bang le hih bang tawh kung fu siam zo mahmah kei ni ci-in ah lungkim vet lo in a ciah hi ci hi. A ciah tak ciang a pu pa zong lampi pan a pang sim ci, mi thum khawng tawh saling tawh pang ci hi ve. Lawmpa hong ciah lian mu ta maw, a thum vua, hih pa lungkia a ciah ci-in saling tawh a thum vua kap khat a kap le man mengmeng hi ci hi ve. Kum khat le lang sin maw kai ciang maw. A ni ci man lian le hi kei na. Siam lo, a kizang thei ngial ve le. Lungkia lo ding pai kik na ci-in a siapa in deih nawn lo hi ci hi ve. Ana. Ka cih nopna khat veve ei pen cimtak e maw. Lungkia baih lua hi ve. Tuat ve ua kum khat le lang tho man cih pen siam mahmah ding ahi ve mawte. Tun tak cianga doctor ngah pawlkhatte pen a doctorte in a thupi mahmah ding sa hi ve. Pawlkhatte pen tho tawh doctor hi zan a. Tho pen lihla luai cianga tho ka ngah leng man in a, oh, a nuai ve. Thei pah lian hi ci hi ve. Mawte. Oh, hih pen a pa hi. Amah doctor pen tho kang tawh mawk ahih ciang, hih pen a pa hi, hih pen a nu hi ci-in ah thei pah lian hi ci hi ve. Tua le khat pa zong kung fu cinema pai ahih cianga kum khat le lang khawng mah hi tua kai ve. Hih ci ci sak pung hi tua kai ve. Man zong gun kuang hot lai peuhmah lo a bang ci ci-in ah. A sawtna ciang amah zong lungkia pawl dan hi tua kai ve. Ka cih nopna ei zong i lung a kiat leh khatvei Pasian kiangah zuan kik dih hiam? Lungkia lo mawte, a tawpna ciang Pasian gualzawhpih ding ahi ve. Hih ci ci sak mawk ahih ciang amah zong ut mahmah lo, kum khat le lang khit ciang ciah in ah, a ciah leh a khua uah pawipi khat om hi ci hi ve. Letsong kipia ciang mi pen tam lua hi mai ci. Kipui ziahziah. Amah zong a cih nading thei lo, a cih leh mi pen tuk ziahziah hi ci hi. Hih zong a kizang thei ngial ve le ci-in ah pai kik in ah, a yang a siapa in sang nawn lo ci hi ve. Ka cih nopna ah na lung a kiat leh mawte, ei pau a kisik lang lei kisik ci hi ve. Mawte, kum khat le lang cian kheh lecin mi ban nawn lo ding na hi ve. Mawtaw i tuan tak ciangin ah i mai-a lawmte kiangah minute 1 khawng khawl pak ni, ei khawl leng minute 1 i khawl pen delhpi mah kidelh mawk ahi ve. Mawte, tua ciang kum khat le lang khawl mawk leng bangtan i delh zo tam? Tua ciang tuni-in ah pilna sinte in ah lungkia het lo ding, thei kei ping aw na cih leh hanciam tektek ding dan na hi ve. En pen theih lo ci-in ah, i theih loh banah ei le ei kimawhsak in ah, ka nu ka pa mahmah zong ci pong mawk hi mawte. Tua khit ciangin ah ei le ei kihawmthawh kei pong mawk e. Zum se lo ding, hanciam ding, lungkia lo ding hi hang cih maw, tua khat hong phawksak nuam ing. A thumna ah, a neu 27na maw, locust, kauphe. Kauphe kumpi nei lopi in ah kituak diamdiam in leng uh hi ci hi ve. Kauphete pen Pasian i army ci hi ve. Pasian galkapte hi ci maw. Ei tapidawte zong Pasian galkap kici hi ve. Jesu galkapte ci dan mah. Kauphete zong Pasian galkap hi ci-in ah Pasian in ah mi dan a piak ding tak ciang kauphete zang ahi ve. Kauphete khatvei a len nak leh khaici khempeuh beimang ziau e maw. Hih kauphete pen bangci dan leng hiam cih leh, a hat lo om leh a nunglam panin ah kitawsawn hi ci hi ve. Kitawsawn in ah kipaisan lo e maw. Lengkhawm diamdiam hi ci. Bang hangin ah Pasian kauphe tawh hong gente hiam cih leh, ei le ei kingaihsun ding hi hang. Mi tawh a kipawl thei lote maw, a tangpekte cih nopna hi ve. Kauphe pen lengkhawm diamdiam, Pasian in kauphe va en in. Kauphete pen kumpi nei lo hi. Lengkhawm diamdiam hi ci. Ei pen tangpek nuam tektek in ah, ana. Mangte in ah ngasa sikbel ah a hing lai i kan tak ciangin ah, suakta nuam lua kisan a lengkhiat tak ciangin ah a sikbel sung mah tuh hi ci hi ve. Tua ciang tuni-in ah ute naute, khangnote na maw, i khangno lai, no thei ding nuai ve, Mangkang gam ah pen i pil mahmah hang social lamah i a ne leh i siate nong deih lo ci hi ve mawte. I pil ding, social lamah zong a ta ding, sport lamah zong a ta ding, tuang deih hi ve. Ei pen khat guak bek nuamsate pawl hi mawk leh piang lo ahi ve. Siavuante tawh kilah mengmeng ding dan hi maw. Tua ciang tuni-in ah khangnote in ah ngaihsun ding hi hang. Kei mi tawh kipawl thei maw, kipawl thei lo. Ei kipawl thei kei leh kisin ding hi ve. Bang hiam cih leh i maban tampi tak om lai. Mate. Kauphete en un, amau guak tang len lo hi ci hi ve. A honhon in ah kumpi nei lo napi in ah leng diamdiam uh hi ci. Joel a lian 2 a neu 25na sungah bang na ci hiam cih leh, Pasian galkap honpite, sense of witness should engage to keep us together. Amau pen khat le khat tha a nem hangin ah ci, tua a thanemna pen a lenkhop tak ciangin ah thahatna suak hi ci hi ve mate. Tuni-in ah a thanem khat nusia mawk lehang i lawmpa pen ciankhia ding ahi ve. 1989 pawl in khatvei Lusei ngam pai ka hi ve, singtang pai in ah van pua pai. Kei a neu pen ka hih ciang hat lo pen hi in ah, lawmte in ah hong koi dan hong paisak hiam cih leh a mai penpen hong paisak ka hi ve. Hat lo pen ka hih ciang a mai penpen ah ka pai tak ciang kikhawl ngam lo in ah kipaipai, kipaipai mai e maw. A nung pen ah hong paisak mawk leh bel phamawh kei, na paipai uh kicing dan ahi ve. Tua in ka lungsim bang phawksak hiam cih leh makaih lamsang ah mate, a hat lote kipaisan lo ding hi hang. Kitawsawn ding, a mai-ah paisak ding e maw. Kauphete zong a hat lote a mai-ah lengsan, a hatte in a nung panin ah tawsawn ahi ve. Tua hi ciang tuni-in ah i sanggam i unau sungah zong lai lamah a hat om a, a hat lo zong om hi. I pawlpi sungah zong khat le khat kibang lo hang a, tua hi ciang i kipumkhat theih ding thupi ahi ve, kauphe dan a maw. A diakdiakin khangnote pilna i zon laitakin ah mi tawh kipumkhat thei ding. Mi tawh kipumkhat theih kei leh company khawng kizang thei khol lo ding ahi ve. Tua hi ciangin ah kauphe dan a a thanem i om leh kitawsawn a, kimakaih a, Pasian mah bulphuh in ah i nuntak ding maw. Late 133 a neu 1-na i zakzaksa hi. En un, sanggamte pumkhat suakin a tutkhop uh ciangin tua bangzahin hoihin nuam hiam ci. Unau bangin a tutkhop ciang bangzahin etlawm a nuam ci. Emphasis a nih ahi ve mate. Kipumkhatna pen etlawm mahmah hi ci maw. A nihna ah nuam mahmah hi ci ve. Kitang piak ngeingai mawk leng senpi lo ding e maw. Aina. Tua hi ciang ei khangno nuntakna ah i mailamah i masuan, i mitsuan pen mite tawh kipumkhat theih ding hanciam ding hi hang. Mate. Kipumkhat ding i Kawlngam sang lai-ah kisin ahi ve. Mate. Pa ta, sing ciang thum kuaisak in ah. Khat kuaisan, kuaitan zo, nih kuaisak, kuaitan zo, thum tak ciang kuaitan zo lo cih dan a maw. I kipumkhat ciangin ah na khempeuh in ah ong zo lo hi. Zong hoih in ah zong etlawm hi ci ve. Innkuan khawngah a vang khempeuh pan pusuak ngeingai mawk leng senpi lo ding ahi ve mate. Hih sipuai lam tawh kisai a gente in ah bang gen hiam cih leh belpi khat suai ahi ve, tham belpi. A tham bel a tung pana pen sum lutsak kei in ah a vang tampi sak, a vang tampi tak omsak ahi ve mate. Sum lut pen dollar 100 ahih leh a vang 20 bang om mawk ahih ciang khat ta lengkhia mawk leh khawl man lo ding e. Mate. Tua hi ciang i nuntakna zong a lut om mah banah kihual diamdiam a paikhawm leng i daupai ding dan ahi ve. Peng len lo ding e maw, i utna tek a pai lo ding hi hang. Pasian in ah mipilte en un, misiamte en un hong ci lo ahi ve. Kauphe, locust en un, kumpi nei lo in ah lengkhawm diamdiam hi ci. Tu ciangciang mailamah zong tua ci inteh, kong muhna no pen thupi hong sa ing. Kei bang thangpi a cih sang no kiang pana ka khangno lai le kiang no dana diangdiang nuam kai ve. Ai nan diangdiang dih hi lele cidamna khat hi mate. Cidamna la hi, khalam thangahna la hi maw. Tua ciang i nuntakna i kipumkhat theihna pen khahsuah lo ding hi hang. Tua pen etlawm mahmah in ah zong nuam hi mate. Nuam hi, kipumkhatna pen maw. Efesa a lian 4 a neu 2 le a neu 3-na bang ci lai hiam cih leh, kiniamkhiatin, thanemin, lungduai-in om tawntung un. Khat le khat kihuhna tawh na ki-itna uh na kilangsak un ci. Pasian in note kiniamkhiat in ah khat le khat kihehpih in mate. Khat le khat itna tawh na kihuh un ci, kipanpih un. Khatvei Mangkangpa khat in ah a lawmnu tawh a kiten zawh kum 50 cinna khat ah diktak a an sai khat a paipih in ah, a tua le dotna mi ci ve. A Mangkangpa in ah a lawmnu kiang, hih pen kei kong an nekpih ding pen ka tavuan hi ci ding maw, ahih kei leh hih pen kei a ding ka kipahna ka lungdamna hi ci ding maw ci ve. Ai na. Tua ciang it mahmah i zite khawng tawh an nek khop pen ka tavuan hi ci mawk leng senpi lo ding ai ve mate. A leh se lawm nang tawh i an nek hih kum 50 anniversary pen kei a ding a the joy mate, kipak ngiat ing, nuam ngiat ing, hampha ngiat ing cih ding dan ai ve. Tua ka cih nopna hih pen ka tavuan hi hi lo a mate. Hih pen kum 50 birthday dan hi maw kai ciang ka tavuan hi na ong hih mai ning hi cih dan hi lo ai. Tua hi ciang ah ka cih nopna khat le khat i ki-itna zong tavuan hi lo ding e. Mate. Ei, siate na Lai Siangtho na gen ahih manin khat le khat ki-it ding ci, tavuan hi ci. Cihte pawl hi lo ding e. Aw, hih pen khat le khat ki-itna pen nuamsa ngiat ding. Khatvei pastor pa na tentan pia na nupa kikal ah a piak tak ciang engsa pia dan hi tuak ai ve. Inn na ciah ciangin ah na zi na pasal kiang hong it ing ci-a thum vei ci ding ci dan hi tua. A tua le a lawmpa in ah inn a tun tak ciang a, lawm, honey, ma, hong it ing ci-a thum vei ci le, tua pen assignment hi lel e. Assignment hi lel e, lungsim takpi hi kei ci ve. Na tel un ah. Pastor khat pan tua assignment pia, inn na tun ciang na zite kiangah hong it ngiat ing ci-a thum vei ci ding hi ci. Tua a lawmpa inn a tun tak ciang a zi kiangah, lawm aw, hong it ngiat ing ci-a thum vei ci leh, tua pen tuni a tentan a assignment hi lel e, ci dan a maw, thu a sim lo ve. Ka cih nop i nuntakna ah khat le khat ki-itna pen tavuan hi lo ding e. Mate, i sung pan a Khazih in ah, Jesu in ah, khat le khat na ki-itna tawh kei itna hong lak un ci ve. Jakob laikhakna sungah sepna om lo in ah upna in a si hi ci ve. Upna pen bang tawh kizet hiam cih leh sepna tawh kizet ahi ve. Pasian itna pen i kam tawh hi lo in ah i nuntakna tawh kilang ding ahi ve. It ing, it ing i cih pong i nuntakna tawh i lahkhiat kei leh tua itna pen a man lo ahi ve. I neu lai i pate in ah khualzin leh, pa maw hong puak o kici pua in ah, bang puak ding ci, tawlno meipak ci ve. No na thei uh hiam? A neu lamte in thei lo ding e. Ei pen kizawng e ci, tawlno meipak cih pong pen bangmah hi lo dan ahi ve maw. Hong it ing, tua letsong khong pen lawm a letsong hong piang ci pong mawk leng nuam khol lo ding e. Phakan khong a khualzin in ah, nu aw, sum teng nga a thu in hong khak ing ci pong ding, a sum pha lo ding e maw. A thu a tamsak mahmah ding e. Tua pen itna man hi lo ahi ve. Tua hi ciang tuni in ah i ki-itna zong pen khahsuah lo in ah i nuntakna mahmah tawh i lak ding pen Pasian i deihna hi cih maw. A lina le a tawpna ah spider, mate, Spider-Man. In sam lo maw. Mom, pawlkhat ten kei tak ciang i nik a ci zong em, eng miang maw. In ah mom cih pen khutkuak sungah kitawi zo hi ci ve. Ahi zongin ah neu mahmah ganhing hi phial mah ta se leh kumpi inn ah teng zo hi ci mawk ahi ve. Tuni in ah i nuntakna mite muhna bangmah man lo neu phial mah ta se leng hih mom pen kumpite sungah teng zo a, kumpite inn sungah a teng zo phial zongin ah a mu khempeuh in ah mom hoih tak kei kici lo in ah kipaikhia pahpah lel e maw. Ahi zongin ah ci ve, zing ciangin aman a buk ding lam kik hi ci. Lungkia lo e maw. Lungkia lo hi ci ve. Tua ciang khat veve ei zong pen i hihna khat hong kisutsiatsak leh zong lungkia lo in ah hih kik teitei ding hi cih nopna hi ve. Lungkia lo takin ah maw. Mosi hong sih tak ciangin ah Pasian in ah Mosi tangin ah Joshua hong zang nuam ahi ve. Joshua a lian 1na sungah, Joshua aw, ka mizat, ka sal Mosi si ahih manin ah tu-in ah nang tavuan hi ta hi cih tak ciangin ah Joshua bang lau mahmah ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh Israel mite in ah Mosi pen suang tawh tam veipi tak denlup sawm e. Lungkim lo e maw. Mosi aw, gamlakah a si dingin ah kote hong paipih na hiam? Nek ding om lo, dawn ding tui om lo ci-in ah complain tet den kei mate. Tua hi ciang Joshua lau mahmah ahih manin ah Pasian in ah Joshua kiangah, Joshua a lian 1 a neu 6, 7, 9 na bang na ci hiam cih leh, a neu 6na, "Be strong and of a good courage." Mate. Joshua aw, hih mite na makaih ding pen lau kei inla, thahat inla, hang in ci ve. Mate. Be strong. Nang le nang Pasian sungah thahat in. Nang le nang tha kiguan in ci ve. Courageous. Khat veivei pen Late 37 a neu 1na ah, "Fret not thyself." Nang le nang kisinsosak kei in ci ve. A taktakah i piahtana pen mi hi lo zaw in ei hi zaw hi ve. Mate. En mi nuntak dan, en in ah i et tak ciangin amau neih dan a kinei zo lo, amau nek dan a kinei zo lo ci-a ei le ei kihehsak pongmawk e. Kuamah theih loh kawmkal ah mate. Tua ciang Late lat pan ah nang le nang kisinsosak kei in. Hih Joshua a lian 1 a neu 6na, Joshua aw, Pasian in ah thahat in, nang le nang tha kiguan in ci ve. Courageous, mate. Nang le nang tha kiguan inla hih mite makaih ding hi teh ci maw. A neu 7na, "Only be thou strong and very courageous." Nang mahmah hi teh ci ve. Nang mahmah maw. Tua ciang tuni-in ah khangnote in ah i nuntakna ah lai i sim tak ciangin ah khat veivei kingah thei lo ve. Simsim ta leng kingah thei lo. Lungkia lo ding. Ei le ei tha kipia ngiat, motivate yourself. Ei le ei tha kipia ngiat in ah Pasian sungah tha la ding hi hang ci hong gen nuam ing. Tua hi ciang a neu 9na Pasian hong gen khin ka hi lo hiam, Joshua aw, be strong. Kong gen kik in, hong gen khin ing, mate. Bang hangin ah thanem ding na hiam? Thakhauh inla, thahat in, hang in ci ve. Tua ciang tuni-in ah hih momte pen i neu lai khawngin ah nangkual khawng tawh kilakhia pahpah hi ve. Hia khangnote in bel thei lo de, spider maw. If you have sin in your house somewhere, I think you might not like it, you know. You might want to destroy as soon as you saw. But the next day, they build again the house, you know. They never disappointed. Mate, amau lungkia ngei lo vai ve. Tua ciang ei pen khat veve i hihna ah disappoint pahpah in ah lungkia in ah hih nuam nawn lo ve. Momte pen, mate, seidat cia vet lo in ah hih teitei lele. Lamkik veve maw, kumpi inn sungah. Tuni in ah bang gen nuam ka hiam ka cih leh, Pasian in ah i etteh ding, etmal ding in ah mipilte hong gen lo vai ve. Khatna kua hong gen hiam cih leh miksi. Mate, miksi neu mahmah in ah Pasian in ah miksite kiangah pilna va zong in, pilna va sin in. Tukin a nek ding uh an khol hi. Tuni in ah khangnote in ah, tu laitak kum 20 na phak leh kum 30 na pai na nek ding, tua a sinsin a kholkhol nai ve. Mate, pilna a sinsin nai ve. Tua na sin kei leh kum 30 na pai na tua mah tawh nungta ding e maw. Tua ciang ah i nuntakna ah hanciam in ah miksi bang in ah lungkia lo in ah i nek ding, mailam i kalsuan ah i nek ding khol ding hi hang. A nihna ah cornice, mate, ngalvangte pen thanem mahmah zong tha hat lo hi. Ahi zong suang sungah a buk ding uh bawl zo hi tuni in ah. Lungkia lo ding hi hang. Kung fu sinpa ka cih dan mah bang in ah kum khat sung tawntung thokmat bekbek a sin hang in ah a zatna a theih tak ciang in ah kisik mahmah ta hi. Tuni in ah lungkia lo in ah, lungkia lo in ah hanciam leng Pasian in ah hong gualzawhpih ding hi cih maw. A thumna ah kauphe, kauphete kumpi nei lo hi. Tate in ah, children, mate, obey your parents, ci ve. If you want to live long life, leitungah nuntak sau tawh na nuntak nop leh obey your parent maw. If you want to live a long life in United States, you have to obey your parent. Tua khit ciang ah bang ci lai hiam cih leh, honor your parents. Na nu na pa zahtak in, tua hi leh na daupai ding hi ci ve. Khatna ah thu mang ding. Mate, obey to live a long life. Nihna ah honors parents in order to prosper. Na nuntakna na daupai nading ah nu le pa zahtak kul lai ve. Tua ciang ah khangnote in ah Pasian thupha i san nop leh i nu le pa thu mang in ah nu le pa zahtak kul hi. Kauphete zong thu kimang diamdiam in ah Pasian in ah ka galkapte hi ci ve. Tuni in ah tate zong nu le pa i leitungah a san thupha lian pente i ve. Tua ciang ah tate mahmah in zong maw hanciam. Tua ciang ah spider, mate, mom. Momte pen mite in a buk a lakkhiatsak hang in ah lungkia het lo in ah a buk lam kikkik hi tuni in ah. Na guanlekna pen Pasian hong ompihna kilat nading hi zaw hi. Tua ciang ah lungkia lo in ah never give up, mate, a songpi lo ding hi hang. Kalsuan in ah Pasian mitsuan ding hi hang. Late 30 a neu 5 na khatvei pai kik leng, Pasian kammal khempeuh in siangtho in amah a muangte adingin kidalna lum hi ci. Pasian kammal khempeuh in siangtho in ci ve. Pasian kammal pen siangtho in ah amah a muangte adingin kidalna lum hi ci ve. A Mang lai-ah holy ci in ah, ei a bel holy ci kei in ah maw. Pasian kammal pen siangtho in ah amah a muangte adingin kidalna lum hi ci tuni in ah. Pasian in ah miksite hong la kei, mate, cornice-te hong la kei, tua ciang ah locust-te, tua ciang ah spider-te hong la. Tua teng banah Pasian kammal ci ve. Pasian kammal na muan leh tuni in ah nang adingin ah na kidalna lum hi ding hi. Tuni in ah Pasian kammal na muan leh nang adingin ah na gualzawhna hi ding hi. Mi na muan leh na khasiatna, na lungkiatna, na thanemna hi ding hi. Late 128 na, mate, mi muan sangin ah Pasian muan ding hoih zaw hi. Kumpite i muan sangin ah Pasian muan ding hoih zaw hi. Cih mah bang tuni in ah ute naute, khangnote in ah Pasian mah muang in ah lenkip in ah khahsuah lo a i nuntakna Topa Hannah dan nang lo in ah piang kei hi. Nong piak loh phamawh hi. Gualzawhna nang a hi hong piang ci in ah a nungta thei ding le Pasian a muang tawntung thei ding in ah Topa in ah i genna hoihna om sunsun tungtawn in ah a thakin ah thupha hong pia hen. Nakpi takin ah ka lungdam.